Öksürük nedir? Zararlı mıdır? Nasıl tedavi edilir? Öksürük hepimiz için gerekli bir reflekstir. Solunum sistemimiz dışarıya açık olduğu için her gün çeşitli tozları, mikropları, minik partikülleri, tanecikleri, üstünde bir sürü mikrop olan çeşitli maddeleri içimize alıyoruz, fark etmeden alıyoruz. Öksürük bu maddelerin tekrardan dışarıya atılması için nefes borularımıza havayı doldurup püskürtür şekilde dışarıya saldığımız bir reflekstir. Bu refleks hepimiz için gereklidir. Öksürük refleksi dediğimiz refleksin sinirleri vücudumuzun değişik noktalarından geçer ve bunlar bu refleksin elektrik telleri gibidir. Nerede bir problem olursa özellikle onu değerlendiren yapılardır. Öksürük dolayısıyla lazımdır. Ancak öksürük abartılı olursa, yani normalden daha sık olursa, gece uyandıran şekilde olursa, hayatın düzenini bozacak hale gelmişse hastalık belirtisi olur. Örneğin gece uyandıran öksürük çoğu zaman alerjilerde gördüğümüz bir öksürüktür. Veya burun akıntısıyla birlikte görülen öksürük sinüzitin belirtisi olabilir veya alerjik nezlenin belirtisi olabilir. Onun dışında bir enfeksiyon geçiriliyorsa, ateşli bir hastalık geçiriliyorsa onunla birlikte olan öksürük solunum sisteminin alt kısımlarında olan bir ağır enfeksiyon, örneğin bir zatürrenin belirtisi olabilir. Dolayısıyla biz öksürüğü ne zaman olduğunu, ne kadar sürdüğünü, neye eşlik ettiğini değerlendirerek hastalık olup olmadığına karar veririz. Eğer bu öksürük bir hastalıkla birlikteyse sadece öksürüğü tedavi etmeyiz. Çünkü öksürük bir hastalık değildir. Öksürük bir hastalığın belirtisidir. O hastalığın ne olduğunu bulur, onu tedavi etmeye çalışırız. Dolayısıyla çoğu zaman halk arasında öksürüğün tek başına bir hastalık olduğu algısı oluyor. Halbuki öksürük bizim için gereklidir. Niçin gereklidir? Vücudumuzdaki yabancı maddelerin dışarıya atılması için gereklidir. Veya bize hastalığın belirtisini sinyal verdiği için bir alarm reaksiyonu olarak algılanır. Onun için gereklidir. Biz doktorlar o öksürüğün neden olduğunu bulup onu tedavi etmeye çalışırız.